Ырӑ хыпар. Шупашкар кӳлемӗшӗн ҫыранӗнчи 10 ҫул ытла тӑлӑххӑн ларакан ҫурт кӑшкарӗ кӑҫал сӑнне улӑштарӗ. Ку объектра часах строительство ӗҫӗсем пуҫланӗҫ. Сувар ятпа ҫӗклеме пуҫланӑ хӑна ҫуртне Брянск облаҫӗнчи компани туса пӗтерме шантарать. Хӑна ҫуртне ҫӗклекен пӗр инвестор панкрута тухнӑ. Пурлӑхне вара кредит паракан банк хаклашу ирттерсе сутса янӑ. Палӑртнӑ хак пӗр строительство организацине тивӗҫтернӗ те. Более двух с половиной месяцев проходили. 2 уйӑх ытла экспертиза турӑмӑр эпир. Конструкцисене, юпасене, никӗс ҫирӗплӗхне тӗрӗслерӗмӗр. Ҫурт лайӑх ларать. Хальхи вӑхӑтра строительство лапамӗнчи ҫӳп-ҫапа тасатаҫҫӗ. Ака уйӑхӗнче подрядчик ӗҫе пуҫӑнмалла. Техникӑпа тирпей-илем кӗртес ӗҫ йӗркине тӗп хула администрацийӗпе килӗшсе ҫирӗплетнӗ. Очень приятно, что Регион ертӳҫипе хула администрацийӗпе килӗштерсе ӗҫлетпӗр. Ку питӗ кӑмӑллӑ. Пӗр-пӗрне ӑнланса тӑрӑшсан ӗҫлеме те лайӑх. Хула кунӗ тӗлне подрядчик ҫуртӑн мал енне туса пӗтерме шантарать. Строительство ӗҫне ҫитес ҫул вӗҫлеме тӗллев лартнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Игорь Зверев.